Хӕдтулгӕты хицӕуттӕм фыццӕгӕм июлӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ивддзинӕдтӕ. Сӕрмагондӕй аивдзӕн шофырты медицинон басгӕрсты фӕтк. Иуӕй-иутӕн дӕттын хъӕудзӕн фылдӕр анализтӕ. Ныхас цӕуы, нарколог карз нозт кӕнӕ наркотикты миниуджытӕ кӕмӕ рабӕрӕг кӕна, уыдоныл. Уымӕй уӕлдай фыццӕгӕм июлӕй сӕ тыхы бацӕудзысты хӕдтулгӕйы конструкциимӕ баст ивддзинӕдтӕ.